Okay don atum, neli kechengsi nanglitum aphan neli channel along viewers lapen subscriber do-an aphan sitame kechengsi nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lapen neli puthot arji dingklui pen isi prekjak a-vlog si nangpaklang ponpo don atum, pini abangke prekjak a-video si nangvanpipo don atum. Lasi kadokave sitame kecheng pen kejut an nanglangdun non don atum. Non neli dambomlo. Lapen pini kopi apotsi video, kopi a-video ma labangke nangtum thumbnail kelang lapen title kelang pen sitame chini ponpo don atum. Lapen neli sitame un-an ke nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo don atum non, lapen neli abangke hem pen hedi rong an dambomlo. Pini abangke nelitum arong hedi asapso program dochet. Labangso program alongsi neli non kedunji pu alamlo, kelangdunji pen kodak dak kosonson ma non abangke neli nangpaklang ponpo don atum. Lasi don atum, pini abangke nelitum arong hedi asapso program dochet. Lasi labangso program along non kedunji aphansi neli bar-ik bomlo don atum. Lapen botor sitame jo la-an me-o-edet jo, arve jangsir ama hedi. Arni sosedet, arve jangsir yat pena. Lasi to tangte thangthe non neli nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo don atum de. Kecheng pen kejut an nanglang un thorno don atum. Lake nelitum arong lo jo, mon sitame non neli kedamji abangke nelitum arong bus hem along an. Hadaksi nelitum tirim karcho amei, phusar phisar kachingduk laso amei. Pining abangke ingdeng kethom lo kepajutsi aningkan lo, asengkan lo, lasi don atum nanglitum aphanta ansose video sitame nangvanpi bompo don atum. Lapen neli channel aphan ansose nang subscribe pidun tha don atum, lasi to tangte. Nanglitum aphan kadokave aphan sitame nangpaklang ponpo don atum. Lasi kecheng pen kejut an nanglangdun non de don atum. Lasi non abangke bus hem mate rong asar ahem an nangle-etlo don atum. Non abangke kedam ponpo lo. Kodaksi karcho ma. Nangpaklang ponpo de don atum. Nangsi kepalon lo lang puke. Dak lo karcho ya adim lo. Non abangke thengpi ke kebonailo. Kekrong lo hala. Abangke bojaru pu de labangke. Ke bojaru ani lo. Yo, ada pa idong. Lapu abangke chikimo along-e lo. Chikimo along-e. Nonsi bonai bom lapu abangke. Mo chepang-e ahut, kepang-e ahut abang. Mo nangpaklang ponpo don atum. Sang, sang, sang. Yo, mir ladak kekrong aphan lo lake. Alon kipi aphan lo la alek lo. Dolang ta kevan nai lang. Oh, dak arvak, arvak sini, oh, dak. Thengpi abangke pang-e tang ala jo. Arum sita lake chong lo, chengpi lo, chengbruk abang avela. Kecheng boyo non abangke kepang-e apot. Pisa, pisa, ha, la men tong. Lake kiphung aphan lo. Lake kiphung aphan lo. La Iliphu Dok Ronghang ningkan kethom kechok katalon, lasi ningkan kethom kechok katalon, lasi la tirim atum aphan aton ri laso kangpu. Lasi la non ponda lebu, ponda mi lebu. Aton ri kangpu. Lahai la kopi laso alam thep. Niliphu Dok Ronghang henlo sar kechocheng. Lapen adunthu ke la niliphi sar Kehang Ronghang, lapen thu non aphisi nelipo Kangtang Ronghang, alanglitum bang kethom aphan pini nelitum la Yangchingrum Asong ahin pen nelitum alanglitum aphan karcho ajai mek lasi laso adonri pupon iklo. Ante chok bom. Kardom. Ahin pensi ilitum aphan labangso adonri kangpu alamo alangli ahin pensi ilitum aphan than padirin pon ikpo. Laso along pini pina van thite nangpo. Lahai ko. Puyer he. Soni. Soni ko. Eko bhai. Pa number. Poisa bap lapan si. Ini tu. Heri no, pini abin buji bo. Van bilang ma ko? Hala, dak poisa bap song song nong na pini na. Mir pen hedi, asa so pini ra. Gila. Cholo guna hitam cholo na. Udah, udah, udah. Di, tangte jun. Tangte jun. Ladak se lo isi long. Te, long, tangte jun. Ma. Manang le do. Jun. Jun. Pen. Di tangte jun. Di tangte. Masuk. Di, jo thame kita. Kali hek tum ta en den na ta matha lo. Dei. Ini jo. Choklem man, tame choklem. Tame. No ko so. Or thum so. Dei. So. Sar. Sar. Tangte jo. Ni, tangte. Ye. Tangte pini nanglitum dak Do Ronghang arong nanglitum Rongpi Ronghang laso tirim karcho pu amei along nanglitum dak arjulong nangli pipilo nangji mane laso alamthe thak than thekji ma, pachini ma. Nelitum kechengsi ningkan 2022 aningkan pen Dok Ronghang arong Ejang Chingrum Asong ahin pen patirpi ponsi nelitum phisar phusar anpar sitame nelitum labangso arong rong kechocheng abangphu sar Dok Ronghang lapen adun vangbom Thehang Ronghang lapen non Kangtang Ronghang alanglitum aphan nelitum asong ahin pen patirpi ponsi vangbom vangbom pen penang an ingdeng kethom kechok labangso akarcho apharman aphansi nelitum chesik chedang pensi pini labangso apor sai angdeng ateng pen nelitum klemponsi non labangso Tirim adonri kangpu, labangso adonri nelitum pini an ingpupon longlo lapen labangso Tirim karcho adonri ingpu pendet pen aphi nelitum non malomso pen aphi lo pulangte nelitum Tirim karcho rat ameipi padopon phitpo, lasi nelitum ahin pen abangke la non laso sai angdeng ke lapu-ansi ingtonponkoklo. Lapu ke Droidi atum lo yo. Non abangke keponpo tho. Pi keponpo ladak. Non abangke stage ahem along asi thengpi ponji pulo. Ladak abangke karcho adim abang lo, anong-e adim abang lo. Ke ladak pen non vlog ponsi non ponpo ladak. Oi. Ante la, laso acheng arki na, piar acheng arki abang lo la chini ma. Than tha. Pu nangthan thai ko. Laso acheng arki ke la, oh, lo la kethum arki arju dano. Kangthum arki ma, kangthum karni acheng ma, ma kopi acheng abang lo. Arong acheng. Oh, arong acheng. Labang ke arong acheng. Arong acheng lo thalo abang, non thipbom lo. Nang toto kali ko. Thekti seng karjulo. Ladak nelitum arong ladak karcho adim abang ke di mane bang asor aphan rong damde mane parju damde pen pen lo lake rong isi pen he. Rong isi pen la phusar phisar aphan karcho lalo. Pining abang ke ingdeng kechok an asengkan lo. Kechok asengkan. Si, yo, don atum nangpaklangponbomlo. Lake, bang asor nangdundunpin pen lo dei, lake, methang rong isi pen he. Rong isi pen, Ronghang asor, Rongpi Ronghang do-an lo he, la Ejang Chingrum asong do-an lo. Labang ke la phisar phisar aphan karcho lo. Chona, milung kai do-an. Lalo yo, rong asar kecheng abang lo, lake amen lo, Dok Ronghang lapen Kajar Inglengpi. Atum lo, ya labang ke, labang piso lo, lapu abang ke, labang ke, apiso banghini lo. Halo, asu, asu mo chardom lo bune. Oh, Sika pen Sintu lo. Yo lapu abang ke. Ke lake, Kangtang pen Sira. Oh, Kangtang pen Sira. Oh, la amen dolap yo. Dolap. Ke lapu atum abang ke sono. Thanam pu ke sono. Keru kethai atum lo. Oh, keru kethai atum alilo. Yo, pi van lo non abang ke. Dak field alongsi dolo yo. Pen bang video kuri long lo ni si van ma. Koda, koda. Wow. Alai. Ikat nong nong be. Ungchret, walong sini tum dame Karbi Anglong, mate Rongphar nonghu amei sitame itum kebi, laso apor ilitum chetongdun do. Lasi halason tame ilitum, lason tholo, athe Tirim. Tirim pusitame bini pamhet dak neli ta theklonglo, ilitum iphu, iphu sar lo, neli ta, ili phu, neli phu lo, ba ili phi atum aphan, ili phu Dok Ronghang aphan si nangtum kepatirpi. Laso alone nohok ta lun le pinlang, pinung be daksi first time bode don atum. Live ke lun le pinlang neli ta laso alun ke. Ongsar angjirpi le ave ta ongsar atum kedo ta thek mati da ho. Ongsar angjirpi le longte hai ke bai ke mathathe, anso dudu aveve, ne lahai ke mintate. Ongsar angjirpi le longte hai ke bai ke mathathe, anso Anso dodo aveve, ne lahai ke mintate. Kampri kevang lote ne hai ke bai lo de. The angpin pri le lote, charso pukuno pakne. Kampri kevang lote ne hai ke bai lo de. The angpin pri le lote, charso pukuno pakne. Parda apor, jakve apor, sok kachotiki apor, singkane se chorane ong, aphan katiki apor. Kampri kevang lote ne hai ke bai lo de. The angpin pri le lote, charso pukuno pakne. Hai ke bai ke adap phrangsi damji, kali ma kalang de. Arni bang ang kedam de. Nang leno na de so. Ong sarang. Sorry, sorry, sorry. Korpi aphan le ong sar neli ren longte. Sok ta pa-e, chili ta paphuphe. Korpi ajoine ne mek sojang thekthe. Korpi aphan le ong sar neli ren longte. Sok ta pa-e, chili ta paphuphe. Korpi ajoine ne mek sojang thekthe. Parda apor, jakve apor, sok kachotiki apor, singkane se chorane ong, aphan katiki apor. Kampri kevang lote ne hai ke bai lo de. The angpin pri le lote, charso pukuno pakne. Pini si kelun chenglo de lason live ke. Laso lun. Churo lo lapu korte along, korte aphan kelang ver arat atum aphan kardom pajirlo. Si pini abang ke ladak Langlokso Dok Ronghang arong along kevang amat pu korte pen chetonglo. Si ning samkolo, kadokave same support ning na. Thank you.